Amasapen in, Nampi Media YouTube channel vekin ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin kalemnau le kangailutnau salam kahin bol uvin. Tuni kho hi ini ngalal mama jing u. Inam sung uva mi jousen ahet tei ding jong tahsan um tan. Social media hihen lang, WhatsApp, Facebook lah hihen lang, YouTube lah hijongle, athusei ho viral ji mama, Takchanu, Burma Kolgam a um nungah Kimi tua Chennai a um. Ama toh hin chomcha hi online interview hin bol kit diu hitan. Amasapen in ama hi introduction ti ding ham, ama hi kihoupina khatvei hin nei masapen in kate. Kimi, bu naneh tam o, nadam dam nam o? Hello. Tuni kho interview ibol ding hile na. Ipi lung nagel am? Suicide. Vei khat chau, hello, tia. Mi la thu ko sei kai. Tong kha bon chu. Ka sei khel am nong lo chu ni ngaidam uvin la. Okay. Kate. Anom tah a kihou ding ahi na, ave ding ho jong, koi dang jong hipon. Ei mi mama ngan hi diu ahi na. Kha iti sei ding ham, nervous lou. Nervous jong um lou ding, chule, nom tah a. Hitia, tapkong houlim banga ho kihoulim ding ahi na. Ei, boi Kimi nang hi, tua hi hoilai a na um ham? China ka um hi kum 7 tai. China na um kum 7 ta na? Oh, i kha Gamdang ka pot hi 17 val a pat na ka pot na cha. Na penna khu, gamdang ka um hi. Sei ta. Kum 10 val, kum 10 na kum. Oh. Net hoi le mun lai tah na um na mo, na o hi kichih thei ding jap ka dei a na. Oh, chunga kichih lou na. Kichih chu kichih thou na chu, i phone chu chasah lele hita o. Oh, okay, okay. Phone chu chasah, interview kibol hi jeh chu phone chu acha lele le, iti ham hui nun dan ho na. Dan ho hi themkhat langa hi, khat, o chu gasoi lele jin tin le na. Okay. Ahile, kipa umin, tuni kho Kimi toh hin chomcha kahung kihoulim hon ding ahin, ama hi gampam a um ahi jeh in, China langa chia interview gabol ding chu thil hahsa tah ahi tah jeh in, tulai khantou dungjuiyin, online interview ti hi hung kipudoh a, hung kibol ahin. Kimi, tua hi na kum ijat ho vel nahi tam? Kum 28. Kum 28. Tu kum khovei January hu le 29 sung kalut. Achu tile 96 a napen tina chu na? Yes. Oh, ale, napenna khu toh na? Napenna khu toh nagam nan sei thei dem? Okay. Tua kei kapenna hi tile Valbung. Tua kachenna hi Moreh koma Valbung hi ana. Kapenna hi tile tua, mi galjamna i khat pia, Shuilebu kiti ve ta. Kol khu, Kol le eimi ho chenna hin tin. Ija chu kapen in te kei kaneo a pat na, ilai chu chomkhat kum 5 ho vel chan chu cha ka um ana. Jio ha Valbung kahung chen a. Oh. Anaote jouse khu tile, a Valbung a peng na, kei bou chu, a Shuilebu katia chu pi. Ahile, sopi ijat nahiu ham, nu le pa puma na, family member ijat nahiu ham? Mi gup, kei alen pen, numei chang khat, kanaote pasal nge. Acha. Ahile, tua na umna a chu, item khat sei nilou a chu sum lo nahin na. Tulai sum lo chu iti sei ding ham, sum lo theilou ho hin, sum lo thei ho otchat mama jing hin na. Sum nalo ho, sum nalo doh ho hi, in langa nathot thuthu ji ham, ipi pi a namanchah ji ham na? Jao ye, kasei nom pen khat ti. Amasa chu le Singapore a 17 val kapha na gamdang kache a. Singapore a kum 3 val, Macau a kum 1. China hile kum 7 na. So, okay. Singapore kache u, amasa kache a chu tile ka inkote ngen kathot nai chu, ka inkote ngen kathot. Tu langa hi tile vang, ichan a chu kathot talou na, ajeh chu, ei jong i kum tam jep ta na. So, ei ding tam khat kigel na, pum thot a thot lou chu vang hilou. Tile, Ani kham kham diu ka tho, ajeh chu ka inkote tiang le mi banga tong thei, tham thei lou jong hi dih lou na. Chijeh chu kei ding ka kigel ta stoi. Kei ding ka kigel ti pa chu kei bou ka phatchomna ding tina hilou. Um chu la mi khat chu gamdang i chi chu mi khut noiya um kum ding tina hilou chu. Mi khut noiya um ding sum kihol ding i um lang le. Eima natoh khat, i hinkho a i kivahna thei ti jong chu ngai a poi a poimo khat ahi chu. I hinkho a i kivahna thei ti chu ei bouseh neh ding thei tina hilou. Ei i phatchom le i inkote i naote jong kiva thei chu, kijinei hen lang, jinei na ding hen lang, kijinei hi jong le na. I inkote pia kinung vet thei. Chijeh a chu tua hi, ani kham kham diu bou ka thotna atamjo tabang hi ken ka kikhol na. Oh, sum nan kholna ahilou le, sum nan lona hi, na kum nan sei le hung sot lheh jing tan na. Alhangpi a hi, hilang Indian sum a hi, na hin lo a pan a hi, ijat ho tabang vel hi average kiti le alhangpi a na. Ijat ho vel tabang hi kilodoh tan nati tia nangma, iti sei dia, alhangpi khat chu nan sei thei dia. Oi, phamai ve ta crore khat lhing ding di chu. Chuti de ham. Ka sei ding a chu. Hoitah i kol lou thu hi ana. Phamai ve ta. Pathen ani kikol le. Pia. Doi sa hilou pi kum 10 le kum 100 ha. Kum 2 ha, kum 1 va ha. So, doi sa vang chu lou chu. Crore khat lhing hi jong le lhing ding ti da na. Tam mo mo chu. Ahivang a chu um chu la. Amasa chu tile ka inkote tile ase keh keh a ka vet na. Ka nu vang chun neh le chah ho hol na se va. Adammo ve se nau han lai lou le. Ka sei na chu in jong chu ahoi mo se su vang a chu na. Chenna ding kham lou in ho han lai le ipi pi jong le kei. Ei bol ngan tabang, kisei phatna ipi chu hilou na. En neh le chah ho chu ka nu la hol na chu, adang dang a boina hahsatna lou le, lentah tah sunna ding a chu ei ngen kipha na. Pia sum hi, amo banga sum hi i hol phat le, oi, kum hijat a pia i hol ho, ta in gel la chun atam atam jeh vang a chu, i jah phat la chun na abeina ding, abeina ding ngen le. I thei behseh lou na in chenna vang chu. Okay, okay. Chi ka het jeh a chu tu langa hi, keima ma chu, ka kikhol na tam jo hi. Okay, okay. Kipa um lheh jing in na, kan donbut tabang in nan sei in. Ahile, mi naonu ham khat, ahilou le, aneo pen lang ham khat ana hi le chun. Hitia family ho chu kiven te nati am, ahilou le. Tua mi unu hina na panlah dan pa toh hin na, mi naopa ana hi le, mi naonu ana hi le chun. Na pang thotho dem, ahilou le, ipi nati dem, na lunggel khat. Tu ka lunggel tabang le, mi naonu le, mi unu le, kei hi insung ka ngailut chu, inchen ka ngailut na. Inchen ngailu mi khat kahi chu. Ya, tu ka dinmun tabang le, mi naonu le, mi unu kile, inchen ngailu la ka jao chu. Chia chu, tu dih dih mi unu hi jeh a. Atamjo a kei ding ka kigel behseh lou pi tua jong. Ka hol hoi, pia ipi jong le ka naote ding ngen ka inkote ding bou na. Number one. Chu chu. Okay. Ahile, ilanga nanu le napa kipana pen ipi ham? Kanu le kapa kipana pen khu chule, ka sum hol jeh a jong kipa hilou, kanu le kapa hon i ngailutna hi number one ipi ham tile ken inchen ka ngailutna. Chuban le, ka neo a pat a tuni chan gei a hi, kanu le kapa lunggimna, lungkhamna lentah tah ti ho hi ka boldohna ka het kha lou. Ajeh, ipi ham, ka het kha lou, chuban le, inchen ka ngailut jeh a jong kanu le kapan ei ngailut. Adang vang um hi ve ta, adang vang chu tamtah um na ve ta, inchen i holdoh adang dang dang ne, ken ka het pen chu kanu le kapan ei ngailutna khu pen te. Ken ka inkote ka ngailut chu, ka ngailut, ka insung ka ngailut, chujeh a chu kanu le kapan ei ngailutna chu, chuvang chu, yes. Okay, okay. Akichihsat tai na. Ahile, gampam a na um in, in lang hi vel jat ho tabang nahung phah kha am? Singapore a ka um kum 2 val ka um jou a chu in lang vei khat ka hung phah. Macau a, Singapore vei khat kum 2 ka um. Ka hung kile, in lang ka phah talou, Yangon a pat a Singapore veve ka nung che kit kum 1 ka um a, ka hung kile a in lang ka phah, in lang ka phah a, Macau. Ka dei, sorry, sorry, nu ka chop den. Singapore first time a ka che, kum 2 ka um. Ka hung kile Yangon a Singapore vei khat ka nung jot kit in phalou a. Chuban a, ka hung nung kit a in lang ka phah, Macau ka phah. Hung kile kit in lang kaphah, in lang hi vei ni bou kaphah kha ti di chu kum 10 le ija ama hi. Vei ni bou. Okay, okay. Ale, in lang che nomna, lungthim ho, lunghalna kiti ho, nu le pa ngaina kiti ho, na lungthim a phau diam? Kei, numei kahi vanga hi soft that ho kahi lou chu. Numei kahi vanga, numei lah kajao behseh lou na. Kalung hi strong lah jao chu. Tia, kaneo a pat a nomsa tah hung um kahi lou na, kagenthei chu. Hiche hi, in pen jong kangailut, tia. Nikhat nile kaneo a pat a ka dream khat um ahi chu. Nikhat nile kanu kapa nomtah kaumsah di, in ho kasahpi di ti hi sot a pat a kaneo a pat a akigenthei jeh a chu. Hiche vang chu ka dream hi ana, ahoilou vanga chu kabolpi ji thei vang chu kabolpi ta chu tua thu la la nop lou hi to. So, Okay. Henge, henge, akihethem tai na. Numei phatah. Ahilou le, in chen ngailu tah khat nahi hi tuni khon, japi lai hin. Candle kidial lou kikhudan chu kan ladoh jing in, mi jouse hin tuni kho hi, in chen na ngailut dan pa ahin het di hin na. Kipapi na um lheh jing in, numei abang khat chu, ajinei kah in a um a, ahilou le, lekha sim sim a, nu le pan asot sot sot jing, lekha sim sim jing ahivanga, chomkhat jou le, ipi ti ham, alekha sim jong kakan behseh lou, ahilou le, hinkho setna amang jong ahilou le, mun dang khat na ajinei na a jong hung vangse tabang ahilou le, hitabang jong chu i society sung uva numei jong hi umda lou di hin na. Nang vang chu lekha sim lang chu na neo a pat a na um le chun, qualification lang chu kiha focus da ta tin hinla. Lekha sim sang tah tah ho sanga sum na lodoh dan pa ho, in chen na ngailut dan pa ho chu hiche a chun ima jouse akimu chen in na. Hiche a na numei hina, na insung khat, Kuki chanu, tah chanu tina khat jong chu, title khat jong chu, keiman kahin pe jing in. Tun aban hung chal ve le hen. Ahilou le Kimi nang hi, tutua hi, Neo khat kasei nom themkhat um. Kan seisah da che, tua chu na. Kan doh pen chu, kan doh ding pen chu, chomkhat ga skip tin. Tua nan seinom pen chu phat nan pe nge na hin sei ta. Okay, themkhat hung sa di na. Ayo, ani doh chu themkhat kasei man doh na. Lunghal na het nam di ba chu. Ai, sei ta, sei ta. Lunghal vang hi ga sei ding ahi. Kei hin kho hi, kei dinga kan lou thil kiti ho kagel behseh lou na. Lunghal kichu gamdang a na kitunga lunghal hi na kei dinga kan lou chu la chi ahi, lunghal kichu ka khat la umna soi vang kakihet lou sa thei na. Midang toh te dinga chu lunghal kahet behseh lou lang jao chu chuban le. Tulai hi wan nan sei ka thil khat. Thil khat kasei nom chu ipi ham tile. Kin ipi a. Ahiva, mi chihna thepna, anu le apa na hila gam tin si um in ati chu neo khat kasei nom tulai hi ipi a. Khang hi apha tapon na. Mi tamtah hi, chapang chacha i vet le nasatah a ipi a si tamtah aum in. Chijeh hi ipi a mi chapang chacha le akimkhat anu le apa na kineppi tahtah jong ilou thei thei a si jong tamtah aum. Chijeh hi kikoppi i kikhen them diu ngai. Ei dinga kan lou khat, ahilou le ei dinga, ipi a mihem chu ichan in kapha e kiti jong le, i kikoppi a set phat lou chun, i set di chu atama tam e chu, kikoppi a thupi e kati nom e. Ajeh chu tulai akivet le, asi tama tam in, ipi a kasei set hilou, kapuhna nai chu ke. Ipi a chapang tamtah khamna thei ni ahilou le na, hichu hi atama tam in. Nu le pan genthei dai neo a pat a in va, kineppi tah um. Numei ho hi tile, tamkhat khat ase jong um poi kati na hilou in, tamkhat khat apha maimai. Tua pasal chapang chacha ho hi, chuvang hi kapuhna pen. Kakhu jong dimset, Lamka dung kihoupi le hichu man ta jong na. Ipi a khamna thei ni jeh a kona gucha jong um, gucha chu koiman abol nom hilou chu, khamna thei ni phat uva chu upai bol lou thei lou na, abol lou. Chu Pathen toh jong kigamlhatna tamtah aum in hichu hi. Chijeh hi tuni neo khat kasei nom chu ipi ham tile, i hinkho hi chingthei tah in man diu ngai in. Kikoppi a thupi hi mihem khat hi kikoppi a poi a poimo. Hiche neo khat kathapeh nom. Okay. Nan sei hoi lheh jing in, na sei be nalai diham ahilou le kan question kan doh ding ta. Tua nangin nan sei la na focus pen chu, kivoppi na. Friend ti tau te na. Loi le pai pha kilhen ding ti hi na. Atamjo hi, nasei bang chun tulai society sung u hi, igel lou lou beh khat mihem khat jong chu, itiham pha, mi pha dep dep ham ta igel khat jong chu na. Asung langa na kichai ji tabang khat aum in na, tabang hi society sung uva hi aum tan, ponan um lheh jing in chi hi, interview chungchang thu hi jong le, hiche lang pha, hiche langa ingol dan pau, ikibol bai dan pau, themkhat ga focus tin na. I society sung u hi ivet na hile, neh phalou, chah phalou, neh ahilou le, henge langkhat na talap sekhal ho chu, mouth fresh ahe taong gel a, neh thei he, itiham khat na, ju ho, number 4, brown sugar them, ganja them, hiche ho toh ti dinga chu, akhoh behseh pon langkhat na, aphai vang chu kati poi na. Hijongle, eiho didi hi, insung genthei te, neilou genthei te hiuvin, hitia khamna thei ho khu, aman a man tam kit thei chu o. Hiche khu ahin bol teng ule, alungthim uva chu, aneh nom teng ule chun, mi tha nom na lungthim ahilou le. Thil guh nom na lungthim ti ho jong na. Abol nom lou beh beh jong ahin bol lou ta chu na. Nan sei hoi lheh jing in, hiche chungchang thu hi ponan um lheh jing in. Lungset tah in hiche ka video, keini kihoulimna video hin veu jousen jong. Hitia, nisa a kibol bai um kha jong le, lungset tah in, kisem tha utin, drugs lang ahilou le, kani ganja lang ho hi, ibol lou chan uvin apha e. Ajeh chu hiche ibol lou hi, koima dang ding ahipoi, hinkho hi khat seh seh hin na. Only one way hi hinkho hi, akichai a le kichai jeng hin. Koima dang genthei lou ding ahin. Nang a mo, nang seh seh a bou genthei na. Chuche chu ahin na. Henge, kisei sei nang le, hung kilunghang doh ding. Tun, Pu da jala hung kilunghang doh ding. Tua hin, aban hung chai be tan. Kimi nang hin na, social media la dunga hi, iti a pat na, thu hi nahin sei pan ham na. Ipi ati le, inam sung uva thu ahi. Nang jong hi gampam a um nei bou chu, ahivanga, hilang society, hilanga, Kuki lel langa hin dan khan dan ho hi, nahe chat chat jin, nan sei ji le, adih chat chat jin na. Iti a pat na hung kipan ham. Ajeh chu, keiho hi Moreh koma kachen u, India toh chun kigamlat lou ahi chu. Nisim tabang a hung kiche na. Ai, ijo hin tile India umchan dan chu itobang ham ti chu India a pat a hung kihe thou na, asunga cheng kilou vang chu kinai mong mong hi. So, ichi, iti hi mi la, min in het theina ti pa chu nei doh ahi na, 2022 November lha hi ti am kathei lou. Ka video khat ni kei hin, imacha ka ngaito a kasei jong hilou, ka story a khu min in he, mi he ho hi na. Ini dei ho hi, min in he, i he ho hi, adon le la dong val, ata le la ta val kati chu chu. Ka thusei dan pa chu, ipi ti kasei tam kahe talou, ani hin chi chu na. I he ho hi, aneo le la, neo val, chapang val, som le get ho, ahen le 30 val ho chu kasei chu. Iti chu neo khat ana viral dan cha khat na chu, hung kipan pan a, hung kipan pan a. Chu pa, iti chu. Tua chu, iti hung kisei chu. Thu nan sei ji ho, ha. Min angaisang atam lheh jingin, hichu nan sei ho jeh a chu mi hi nan het ahi tan na. Kipapi na um lheh jingin, na thusei ho hi ngai a le, adih chat chat jin. I society sung uva na, nangin na thim a pen hi ipi ham? Nama a pen ti di ham na? Ya, i kilungkhat lou ti da. Na, tu chung, ya, boina i kilungkhat lou hi, i ho kihui talou a, ya. Tua i thum, Kuki, ya, Kuki len i thum u jong hi among, i thum nau jong lungdong mong mong inte kati, ajeh chu, ya, i kilungto mo val u na. Chuban le, kei ka phatchom pou le, ei ding ngen tabang kigel ti da. Hichu hi, hichi atam, hichi lang vang chu ka ha sei nom pon na, hichu, tu langa hi, amasa chu kisei, kisei, tu langa hi kivat le sei di jong, ya. Sei di jong, ka sei nom pon na, hichu, ahi thei behseh pon. Doi a kidoi lou val ti da. I kilungto mo val u ti da. Oh, i kilungto mo hi nang na pohnat pen na. I kilungto thei, lungkhat a kiding thei lou, khat ni la chom a sei, khat ni la chom a kisei, eima nop nop a kiche ti da. So. Ok. Kilungkhat lou bon, i nga lou, kisei thei nai lou ana, kilungkhat mo va. Hichu dih chat chu. Ahile, ahipoi nang hin, min asei toh abah le, nang hin dongma tamtah anei a tiuvin, atah ham jou ham a? Ka dia. Kare, amasa chu kanei, khat le ni kanei la kanei, tulai ho dongma thu vang hi pum jong kapum gel thei, kei dinga chu Pathen a um a ka inkote ang pol a ding. Ahile, Amasa chu kei jong mihem a kana kinep kha chu, dam e, mihem a kinep kiti hi chomkhat le, um chu la khat le khat, mihem khat le khat chu kibang lou ahi na. Kimkhat chu mi kitah tah, bora kitah lou jong dimset hin tin, ei hi tile gam dang a kium, i kingai jong chu online a pat a kingai de, online a kingai ti chu asot chan a chu, kikhenna di chu atam a tam na, kimu khemna thei tamtah um. Kei jong katu tamtah um in kisei da tan tin na, chu tabang chu hia chu tua vang hi gol nei di ti vang chu kapum kichat na chu. Dongma nanei lou na. Kapum kichat ni chu. Itabang mi ho na, itabang pasal ji dinga nadei am? Ji dinga hi akimkhat hin. Mi hao thei, ahilou le, itia gamtin a dei mai thei chu, kei dei hi mi hao thei jong kadei lou. Koima che, tia, kei kin kaholsa sum kiti, ahilou le, thil kiti tailou hi, kei a kakingaito thei lou ahi chu. Kanu le kapa thil a chu, chu kaja le kaja va, kei a kakingaito. Keima ten kahol doh hi, kei a kingaito na. Tia hi, iji di kiti jong hi, hiche thim ani chu, chu kahol lou. Number one chu, kachunga kitah di. Anina chu, kachung, ngailutna einei di. Chuban le mi thase vang hilou di. Na, ama chu, government service nei ham ahilou le, ipi a, natong thei hen, ahilou le, natoh nei hen, hao hen tina hilou. Imacha nei hijongle mi thase vang hilou di. Hiche tong te kitel toh nomna lungthim nei mi di na. Ka number one chu, kachunga kitah di, anina chu, eingailut di, athumna chu mi thase hilou di. Hiche thum chu athum la phatah chu. Okay. Ale, hiche thum ho khallam pia chun kan doh nom kit khat chu. Nasanga achapang nadei am, ahan nadei am ahilou le, nakibahpi nalengpi nadei am? Kakibahpi vang kadei behseh lou, achapang vang kadei lou, kei sanga alhom pen a kum 3 kum 4 a tah ho kadei. So, isanga mi ihung hel jong um mai chu chapang jat a, tia, 19, 20 ihung hel jong um mai chu, tumi kadat thei lou, 19, 20 ti ka. Kei sanga lha 1 adon kahet jong le. Tia, kakingaipi nom lou. Ti chu kaja thei lou na, kasanga dong ahi kahet la, kalungthim phun ipi sei da. Respect akoi thei lou ti lou. Ijat nge ti in pa pa ho to kamun ti kahi thei lou. Alen kadei na. Okay, ahile na. Tulai tah hi thia pacha khat chu hung pahdoh le khuiva tamtah tah nabia le nachom in na. Nang jong hi pacha banga hung pahdoh nahi tan. Golhang jat mong mong tabang hin nakoma lungset thim thu hin la lam. Kade, ei kichang ani la. Hello, serious sana na. Nan hel mi jat ho vel. Umna chu, um lal lou na chu. Atam jo hi kasanga neo ta tam chu. Kasanga neo ti chu. Kei 28 kahi na. 20 lhing lou ti tabang. Chapang jan ni jan. Chi jang chu dialogue kasei chu. Jan ni chapang cha cha ho ti tabang. So, ihel teng chu na, ahen hen chu na, 30 val ti tabang ho. Ati to chen hi ha thim ti la. Hello. Okay, okay. Ato nung chun, tia kei 28, kei 24, 25 ti la dung ti tabang, 20, 21, kei sanga chapang tam. Oh. Kadat thei lou na. Ale, itabang pasal ho khu namu da pen ama? Kadoh dan pa chu. Ipi sei da. Muda kiti le um chu la, iti ham pasal itabang ho khu na. Pasal kamuda pen hi ipi tabang ham ti la. Mi khat toh, numei khat toh kingai a, akoma sum thum thum ko. Agolnu koma nehdoh di hol hol. Hiche tabang pasal ho kapum mu nom lou. Ale, nanga um, nang so um kha tam. Katu ja kasei chu lou. Adil lang ko chu kisei da, katu vang katu. Okay, okay. Khat jong ne na. Pasal khat in hel in tin. Hiche a in hel chu, ama khun, katahsan na ja kei hin kasei chu, min i hel a hile hin profile a din i kikoi lou le hin katahsan poi kati chu, chu ani kikoi ba, koi a koi lou kahe lou. A ex nun, Messenger a in call a, hiche pa hi kingaipi hin, kakingai vang chu kakingai lou pu chu. I koi le kadei ti chu ama chun sum thum nopna i nei kigot ta ni chu. Agolnu na hung sei hiti tia i ni bol he ta, agolnu chu gamdang a um, hoilai um ham kahe lou. Chubang a chu. Ne la, kei kakihet lou sa, chu kakihet lou sa, in tin le. Tuni a chu na, ajing ni ha sum in thum tai. Anu a dam pon na. Na thot lou. Chil de kalung hi jing. Kho ta ni u sa. Okay, okay. Sum thum, dongma hi, itiham khat kidohna louvin, nungah nahin, dongma mi nan hel ho atamjo ahilou le, khankho hai, khankho nei ti khat um ve atu na. Mi nan ha sei va ting le, kimo nupi ti ho numei hina chu na um mai thei hin. Mi jan ho tabang hi to hin na na kingai kha tam a. First pen a kakingaipi pa hi kum get kakingai hon. Kum get? First pen a kingaipi pa. Kum get kakingai, Singapore kache kon chu khat na kakingai hon hi a. But kum get kakingai vang a in a kaum bom kha han lou lo. Kei jong gamdang kana kaum hi a na. Kachunga kitah so, mi phatah chu, tuchan gei a koi ngai chu. Tuchan gei a ngai ba, kei ba jong la chang kati talou ba chu de me. Tuchan a koi ngai chu, ama dinga jong akingaipi masat pen, kei dinga kakingaipi masat pen. Nunga lungset kachunga kitah vang a. Pe jeh la. Ama toh kakikhen jou va hi, gamtin gamtang kingaipi u hi aphalou tahtah jong, umna aphalou tahtah chu, asung lang in kisei da tante phalou thei lou tia. Lunggenthei nasatah ipi jong tong tan inte le. Kalung na na achunga hi ama toh kikhen jeh chu katu e ta. Chu kalung ana, na le tuchan gei na pa inte. Tu langa hi achunga kagel jong la masa kalung na hi, tua hi kalung vang chu na tu la da. Kinungdeipi dinga vang chu kadet thei lou. Alo vang se la tuchan gei na ngai e ta. I ngai ngai lou chu ama ki. Na. Ti chu kum get ni a. Chu va mi khat toh kum khat val. Abana lha get. Hi a chu ta chu. Adang chu chule, ka ihe lou, ko che ihe lang ka ngaito lou. Just kya, ka kihoupi chu, kihoupi chu. Okay, okay. Ipi jeh a na kikhen ham? Kum get na kingaipi pa toh chun, ipi dinga kum 10 na lhing jou lou ham? Kikhenpi ti dan chu ama khun themkhat khat, ju vang chu adon hilou, ju adon na. Aba, kha, nisima vang chu adon hilou, mi jong, kei hin khamna thei kapum ni lou, chu che hi, ju don kiti kamu nom lou na, ju don kiti kamu nom lou, kadei lou na, ju don hi, kei pum chu pia mihem hi, kei vai chu jong le kho lou. Ihinkho hi kitup chan a hinkho man ding ahi, khamna thei a lop lou ding. Khamna thei a hi nasatah a phat lou kahet le ken jong pum tia kati, sikhar tolop gei a chang khat cha tuni chan gei a kati lou. Chutabang a chu kakichenpi ding jong hi, chutabang ho chu kati. Ikingaipi kiti chu, kichenpi ding a ilhen jeh a kingai chu la na. Chutabang chun, chutabang a mo chu hithei lou chu nunga ding a chu. Chu amasa chu kingaipi la chu adon lou pi. Chomkhat lou vai pi a, loi a pai ka jo a kasi tong chu loi la pai bou chu. Tua, kum get na kingaipi pa chu nati ham? Ha? Kum get na kingaipi pa chu nati ham tua thu nasei pa hi? Oh. So, amasa chu kingaipi la chu adon lou na. Chomkhat lou a chu, chotah jou a kum jou a, themkhat khat adon a. Eba, sitah vang chu hilou, bu chu, ngaidam lal liu di lou pi la. Tua hi, agu lon sei la ju vang chu angol tai kya na. Ngol le ngol lou la kichai sa ta lou. Kichai ta. Ale, leiset chunga hi koi na lungset pen ama Kim e? Ha? Leiset chunga hi na. Leiset chunga hi la kapa kalungset pen. Nanu la. Ti chu kasei le, ti chu nanu la kanei la ka. Chu kasei ji la kanu ko themkhat, lungnom behseh. Kanu jong chu kalungset poi tina hilou chu. Eba, kapa ko na kanu la kapa ti la kapa kakilhen a chu. Kalungset dan chu kidang a chu. Ina kamai chu. Apa ma kache ni thei kani jong le. Kei 50, kol sum ne, kol sum 100 na 50 ma kani jong le kapa di kanung choi pi a. Sum aval le kanu di jong kachoh pi aval lou le kapa di kanchoi tete chu. So, ka ina koma ko dana. Kalungset nei chu. Kapa kalungset te. Okay, okay. Abana chu nanu hi te chu la na le. Ale, tua, na umna mun chu na. Christmas kiti ho, golnop kiti ho, na man ji uvam, eimi na tam uvam? Hilang hi Singapore le China kikhehna hi ipi ham tile, Singapore ko tile kimutona, umna la houin kai nom. Hilai hi houin um intin iche la bou, vei khat tou tou kikai a, atamjo hi kikai lou. Ina jo hi, taona kakiman la kichai na. So, kati na houin chu na. Kai hi kakhat bou bou a. Eimi kiloikhomna group neo khat beh um am, um lou ham na ki um lou, um lou, um lou, um lou. Ajeh chu China hi country len tah khat ahi chu. Tua China Shenzhen bou seh hi Singapore sanga double a len nalai chu. Chu, pia city tamtah um hi ana, chu chu ngaito le chu. China chu eimi tamtah kium lou lou pi, aum vanga chu khat kholang te, aum khat kholang te kichop dih ho hi ana. So, ka chu China Shenzhen city khat bou seh jong Singapore sanga double a len nalai chu. Okay, okay. Ale, tua chu nangho umna vel lah dung hoa chu, eimi, mi ijat tabang toh na kihet nam? Ikha, amasa chu eimi India ho ba, mi ni ka kihet man, ka kihet man chu, kimutu tu vang chu lou, ka kha kha le na. Pia nao a hung pui ji ho ti ma. Chi pala neo ka kimutu, hoilang at nung chi te, hoilang chi tam ka mu kha te. Tua ngi khat um in tin, kimi kimutu tia tia. Hoilang gei do kitam ke te lo Facebook a Messenger a ko la in bo a. Shenzhen a ko me ta India ho. Okay. Khat khat kimuto di di chu ha ai chu. A kim kha ko ti la i kha company a i pia, phone sim na ho ai lo le, amo ma von sim na ho, na von khui na ho, chu a um ho ti le. Eimi Kol ho jong tamtah um, eimi ho jong tamtah um. Chu le, tha khat na um bo ya, kijan tua ki ho ti le, in na to hi ja i khat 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 kigamlat na. So, holiday ho jong hi, Lhani le vei khat to ka kila bou chu. Ji chu lha khat le hin vei li um chu la. Nisim a chu kiche jong le sum liu sa kimuto pi di pi jong um jong hilou Singapore tabang hilou ja chu. Ha chu lang ahi. Chu vang chu ha. Salary vang chu kei khai na. Oh, eiho, keiho lang Indian sum a hi ijat ho vel dim lha khat lou. Tua hi ken ka san hi 98,300 hi a. Akim kho 80,000 jong sang, akim kho phaisom 100,000 le 8,000, 7,000 ho sang. Okay, okay. Kipa min, hiche chu chomkhat nangho umna lang thu isei hin tin na. Tuin entertain langa hung lut kit ta tin. Na numei chankhompi hon abol ji nang na thim a pen khat hin sei o. Mi ji chu hoi ka bol lou se. Pasal ahile mi koma sum thum thum ho. Numei jong akim kha ipi a mi sum thum thum ho um na chu. Chuban, i chong chu ya chuban le mi gol pa khat ga chu, mi ji ga chu kichu vang hi. Chu vang ka dei lou chu numei bol dinga hoi ka sa lou na. Na lou. Oh, mi ji la, mi ji chu. Mi ji chu ti dan chu mi a ji um kihi a, nungah pipi ti a kingaipi kitho ko ka mu nom pon. Chu ko bol dinga kilom lou ahi chu. Oh, hiche abol ji ho, abol ji ho koma hi ipi lunggel na sei nom am? Ka sei nom chu ti ham ti le. Ya. Ei dinga kigel ngai chu, akim khat hin ti le, chi neo khat hin sei sao ti le. Akim khat hin, kei koma hung sei jong tamtah chu YouTube a vei khat ka post kha chu. Numei khat, ya, pasal khat toh kingai. Akim khat hin, akingaipi pa chu, papi ham ahet lou na. Nupi ham, nu pasal hi jong le, akingaipi pa, akingaipi nu chu nupi hai, chanei hai, ipi ham imacha het lou a, kingaipi jong um. Hichu vang chu kasei dinga en nia, alhoh jeng lou kiti le, thiang pat dai chu. Mi khat kikingai a na, tulai hi, ita social media kha ya hi na, online a pat a kikingai, chu kihol ngai chu. Nungah thingsa, gollhang thingsa le, i kingaipi, ka kingaipi di pa hi, ipi ham, gollhang thing hinam, ahilou le, nungah thing hinam, hiche kisan helou ve a kingaipi thei kiti chu, ipi lunga gel ham ka helou na, hiche hi, i kingaipi khat a, aum ding ahi jong le, mi khat toh kingai ding ahi le, khol angai a kati nom. Chuban le i khol a, i khol masat na hi le chun, o chinun, ji anei e, chipan ji anei e ti le chun. Nung kikhin thei chu, cha chu kilungset nailou, lungset kiti chu, i kingaina hung sot chan le, tia gil cheh cheh ahi chu, hiche chu gil masanga chu khan thei ngai ana, tia kikhan thei a. Akim khat hin le henna sasa ka jon jong um ahi chu, tidan chu, kingaipi nu, kingaipi pa chu, ji le cha nei jong he, henna sasa jon ho chu neo khat ipi ka sei nom ti le, themkhat jachat het dom ngai mi le, chuban le, mihem vet dinga jong hoilou, i thi nung phat le Pathen anga jong hiti case a chu la din ding nalai chu, mi ji kisukeh kiti chu. Mi insung nung tah khat kisukeh kiti chu. Mihem vet dinga jong hoilou, na thi phat jong le hiche case a na din ding nalai chu. Chu, iti jeh a hi, i kingaipi khat ahi le, gollhang thing hinam, nungah thing hinam khol chen ngai. Chuban le, nungah thing sa, gollhang thing khat sia khat kihi a, nupi upa toh, mi ji le cha toh ka kingai thei, Mi pia a ji to kingai thei ti chu, lheng pa sei dinga chu nungah gollhang na kimu jou lou jiu kati nom e. Dih chu. Kei thusei hi nai behseh ji lou. Nai te. Angai lou jo chu na sulak ji hi a. Ai poi ai khat, na ji nei ting le, hoilai na chen nom am? Langa keiho Kuki land, Saikul lang Kangpokpi lang kahe poi, Churachandpur lang kahe poi na. Hoilai na hung chen nom lou? Ka khu ka ngai a ka ngai sa. Ka tua chu chu nan che le, ya. Kei tua hi i ji nei kha di jong le. Kei in jon diu a bou kichen pi le sa. Kei, ti dan chu in jot vanga chu pia, a in kote chu mu da di tina hilou. Numei khat le pasal khat hi ahung kichen phat le hin. Insung kitu di dei a le pasal pan numei te inko angailut ding ngai, numei nun pasal pa inko te angailut ding ngai chu. Ti chu kituna pen ahi chu. So, a inko, i pia, kei langa hung ve kati vanga chu, ahi ti e, i vet da e, tina hilou na, ji chu ka khu ka ngai. Ka khu a pa na ka pot nom lou, ka khu a ka chen nom, ka ji nei lang ji nei hi jong le, ka khu a ka chen nom. Ok, um dan hi, Saikul lang ahilou le, Churachandpur lang, Kangpokpi lang ho, pasal khat toh hin, hung kingai khan jong le chun. Na khu lang va na pui jing ding tina hi jing in na. Vei khat, hin sei ti jing si koi a khat. Vei khat, nia pasal khat, hoi ka sa ke chu. Kei na, masa nim kuma pa ka mu ta chu, in hial chu, hoi ka sa khat ni. Zan ni, i ta, tua lang hi, ka le in ho ji chu, in ho ji ti chu, kei vang chun. Vei khat ni kha ka keu van in thil le. Ama chu mi upa na. An hoi mo lou chu. Ka kei dei hoi chu. Kha mu kei dei hoi chu. Amai a, a biang mu lom dei, a kha mu lom dei chu ka dei ai chu. Pasal gun sa na. So, ama chu mi upa hin ti le, ka dat thei lou na. Ka khua cheng do bou. Ama chu, mi upa keu le ka nao mi ni um a, ka nu ka fa ve de ka hung de he ti na. So, kei vang chu chu ka bol nom lou na. Mi upa kiti chu mi upa dinmun a la ding na. Na, so, mi upa ka kichenpi a ken ka pui lou chu hithei lou ahi chu, ka dih lou ahi chu na, chi a chu, ka kichenpi jong le, mi naopa hi ding. Na, mi naopa hi ding. Ken, ka kei langa hung thei bou ka dei chu. Oh. So, Thu tampi jong kei doh che che tan. Ka dei ning kong dong lo, secret no tang hung kei doh le. Ka lou ta. Ka dei. Tuin, film lang, ahilou le, i society chung uva film kibol ji ho na, album kitho ji kibol ji ho hi, na vet ji tho am? Ahile, na vet ji tho na? Album kiti ho hi, eimi a hin lang Kawl gam kahi vang a, Kawl ho a jong ka vet behseh lou, tho thu kiti ho hi, achu, a ve dinga vang chu ka thapina chu keima dinga vang kisei bou chu, ajo la, i het hi, i kha het hi ti tho. Tia, eimi bou lou, pi tua ka chenna gam Kawl film hong khu ka vet behseh jao lou na. Kei ni pi tabang ho ka vet nam tile, mi thuseina, ei dinga phachomna, mi thuseina, ei dinga kihet theina ho hilou le, gam dang dang thu, hiche gam hi ipi tabang ham, gam ham, khantou dan, kha, ipi tabang ham, chu ho ka khol. Chuban le, Pathen thu ka ngai. Chuban le, kei dinga phachom ho ka ha vet na. Tah tah a kitho ti ho, ahilou le, tah tah soh ti ho ka ha vet. Tho thu hi, ka het ve, actor, actress ho jong khu ka het lou tam ve ta hi mi. Upa Liankhom ho bou khu ka het ti, adang ho khu. Chuti behseh a, tha soh ho ka het tau behseh lou ti la. Okay. So, ka sei nom pa chu, jo la gi a khel i tho album e la vet dei chu i gam e tho so ba. Kei hi, eimi ho mana ka vet poi pi ti na hilou, ka gam ho, Kawl ho ang ka vet lou tho, thu kiti ho ka vet behseh lou na. Adang dang. A pha jong kinei lou chu mama, pi ha ja nei le, i ma kitong ma mo le na, video hita vet na di phat mo ho kinei. So nei le na to puma, pi ha, airport ma, Tia thuseina ho kingai chu ko bou. Okay, okay, okay. Thim, ka vet behseh lou na. Ale, thusei la Pathen thu lang ho na ngai jeh le, eiho, tua ei kihou hun na pao ho, tho ho, Pathen thuseina ho ahi na. Koi pen ho na ngaisang pen am? Pastor Sola. Oh, ama na Pastor Sola vang ka ngaisang. Sola ti la ma ho, jang pat pat na ko. Na kilo a hon o ti. Ngai lou na, jang pat pat na ka kilo hon ti lo. Kyo hi im nei lou, ro, o ngai lou, ti lo, o ngai lou. Jang pat na ka lo, ho jo jo vang ka dei. Oh. Ajo, i o niam hiu hiu va lungthim si, jo vang ka dei lou na. Ka pha je je di, lo, lungthim si di jo vang. cho tai phu ta le chu. Oh, na sei. Pastor solo vang ka san mo mo. Na sei nom diham, na sei nom lou diham vang ka he pon na. Chomkhat lai ta a, ipi ham Pu Lamjathang na. Michael Lamjathang chungchang thu nan sei jiu ahi, inbox dung message dung ho a, gihna kiti ho. Na ja ji tho na mu kha. Gihna khat cha ka mu kha po. Ka mu kha po ti dan chu, vei khat chu, ka Lamjathang in i gih le hi je ya, adang i gih ka ka hi. Ipi chungchang thu pen a. Ipi chungchang thu pen a. Chu le tam khat, ipi a, gihna vang chu hilou. Khat khat ni ni chu atam jo vang chu nasatah a, thapi tam chu. Akim khat chu ti lai ipi a. Ta khat na khat khat ni ni chun, ipi a. Kimi nang jong, a kol lang e a gam tin ti ho na, chu vang chu hung sei um na, chu vang chu gihna ta ti vang chu, Lamjathang in vei khat map ma i kai la chu, map ma ka in u map ma ji na ipi ham. Chi bou chu Lamjathang bou i gih kha. Ti ve ta dang vang chu gihna ho ka mu lou. Okay, okay. Ale, Manipur, lai Manipur CM pa hi nangma mudoh la aphatmo dan chomcha nan sei thei dem? Biren ma? Na loipa ho, na dongma pa hi. Next question. Aphat lou dan pa. Next question. Aphat lou dan, agit lou dan ho chu, mi jousen het u hin, sei hi jong le het di hin na, ko hin, chu chu skip thei hin na. Hichi di atal kisei sei lou. Ahile. Hichi Lamjathang hi tua kisim cha hi neo khat ka thei nom e. Lamjathang hi chi lai pia. Themkhat akisah dan hi, kei hi tulai chu, pia, gamtin a hung ka ham nom lou, chu ka ham nom lou ti dan pa chu, ipi ji jong chu hilou. Pia, Lamjathang kisah hi ka vat la val thim in ti la. Lamjathang hi akim khat ni asei sei vang a hi, Lamjathang sanga hi anunga tosot ho hi na. I chu hi, themkhat val thim ti da um chu la, mihem chu i pom chom na chu jong le, mi tamtah sukha thei dinga thilbol kiti hi nga, i pia, kivat thei dom ngai chu. Chuban le, Lamjathang khu, tua khu val mong mong ko la, Meitei ho to interview bol to, akithei lou le, Meitei ho to pang bom hai, ipi ti ham la kithei lou na, mi jong na lang kisei. Serious a vang a chu sei di vang chu, hithei behseh lou pi Lamjathang ho khu tua, ngol a ngol ta behseh na. Okay, okay. Akim khat, pia. Ama thu chu skip ta te. Pia, ama bol jong khu adih na jong, ama dinga khu jao jong le jao kha na ve, tai jong le, di jong le, um chu i thilbol khat chu mi tamtah atoh kha lunggel ngai chu ama khu pumpei a kimu pei pei ta ko la. Okay, okay. Ei, chungchang thu lang chu chomkhat skip ta tin na. Okay. Kipah lheh jingin. Ale, nang hi, na umna, na gam a na um lai a chu na, ipi ho kahi e tia na kihet nam? Na nation hi ipi a na kigel am? Chu, Thadou Kuki a kaki. Oh, okay. Thadou Kuki da ve. Keiho langa khu ipi um kit em tia masa chu, Kawl langa hi te min Chin ahi hen le va chu, eiho lang Chin ti le keiho hi Chin state to a kigamla na chu Chin ti le Chin ho khu lang pi a cheng ti le na. Kigamla va. Keiho lang ho ya masa chu keiho Kawl lang Thadou Kuki a kiboi chu. Kawl India lom lom ahi lou va chu. Ta me, ahung khan phat lou khun, alai, ania pom kiti hi, ipi sei da. Ha, ajat ti ta, akim khat pum pam a kipom ho na, pum la la kila. Ania chu ga sei de ga chu pai de ong chu um be lou na. Kawl lang ho hi chana vang chu, amasa boi le tu, i chu behseh a hi ka boi behseh lou pi Thadou Kuki lang ahi. Aboi hi India lang ho hi boi jep ma. Okay. Tua chu mi themkhat sei ni lou a chu, tua hi eihon igel thupi pen diu hi separate administration mu ding bou igel thupi diu hi na. Hiche separate administration imu chai teng uleh nomenclature hiche pao tho a kibuina kibung khen ho hi koima chan jong ahin khohsah lou maithei ahi katina chu Thadou nahi jeh, Khongsai nahi jeh, Kipgen Haokip nahi jeh a chu IAS ahilouleh MPS officer namu ding ti nong ahi ti pon na. Phung chu ahi nan, nangma na identity chu ahi nan, hinlah hiche jeh a hi ikibuibui u hi ingah ding uvin jong hiche viewers hon kahin ti uvin. I thup tua, thupi pen chu. Kuki land na separate administration atuma kivaipohna in mu teng ule. Ban ban a chu ol lai hung hoi de. Hi nge, min ei het nu chu, ipi chu sei teng lo chu, min ei het nu chu Kuki na. Kuki a ei het di ba chu, chu kidal phot phot hin tin. Tua hi gam tin a i dal phot ba, a i thumna ho jong hi lungdong de ta. Okay. I kilungto lou ji bai. Hilang gal umna lang, galmun langa thu na ja ji ho hi na. Thu na ja ji dan ho hi, ma nang na lunglhai nam, ahilou le, ipi lung na gel am? Ka kha le lunglhai na jong, ka kha le lunglhai lou na jong. Na kipana pen ipi ham? Na kipana pen na? Tulai hi news ka vet nin tin na. Nam thu lang chu thapa skip jo. Okay. Ka tina chu, ka ha sei. Ale, nangma personal a na. Na kipana pen ipi ham? Ti dan chu hui lang panga. Nangma personal kiti le, nangma hina mong mong a na, nangma na lunggel a hi na kipana pen ipi ham? Ijo langa na lunghan na kipana pen kila. Oh, kipana pen hi ma ka kipana pen di ti chu na. Ipi ham ti le. Ipi ham. I hinkho hi i bol nom pen, i kipana di pen i bol nom pa ho na sei nom na hi lo. Ti dan chu ipi ham. In khat kicho di, in kul lin tah khat na. Chuban le, pahcha kitu di, in kul nom tah man di, chi chu second ya. A thupi pen chu ipi ham ti le. Kei in tulai hi adang ipi ham, mihem hoa ka kinep talo pi, Pathen kei dinga Pathen a um po le, ka lungmonna pen Pathen ti dai, adang um lou pi. So second a chu ya ka sei, i family toh nom tah um ding, a lo. Mi hao thei gam tin sanga lo, ipi ham, hao thei chu ka demna hi lou. Gam tin sanga chu, nom tah in kote toh lungnom tah hin khu man di. I bol nom nom kibol di, Pathen nom tah kihou di chi vang chu. Ka hinkho a, hiche kal a chu ka kipana di le, ka ngaichat di dang um talou pi. Ahile, kum ijat chan hung um nalai ding nati ham, ahilou le, iti le jinei ding nati ham? Thuboi ti chu tin, ka thei lou, gam dang a ti dan ding mong mong a, hung kisem mong mong ti. Ama sa chu hung le kiti la Covid. Di ta sei ding a chu so na hung di ka ti ta ya. Covid ni le dan, ahile. Covid kichai dam ti le, keiho lang thuboi ei le dan pai pai so, ei tai kium kium a. Hung di ho vang hi ka sei thei thei kei chun, Covid kum ni jou le kium dam ka ti, i, chi di kisei po po le kium sot ta le le, ti chi di vang ka sei nom talou, a kium phat phat le kium ta. Ahile, nahung doh kum le hilang Manipur kiti le, lang Kuki land lang hi, separate administration kidalna mun lang hi, nahung pha dem? Kiphana lou dam. So, i kimu to va, salam be i kibol na lou diu vang na. Oh, kinep um chu. Ai boi, tua na umna in chu, mi ijat um am? Ka tina chu in nei te na. Acha di mi thum hi a, acha di mi thum hi a, aneo pa hi kum 7 a, alen teni nungah gollhang di di hon thei. Ka boss teni chu. Mi nga. Mi nga banga nisima in a um behseh lou pu. Ale tua. Chang ngan ta banga kha. Nangma na. Ipi ti sei di ham, na ga umna a, hiche in nei te chu khat a, minu mipa teni chu han hon tam a kum hoi jat vel hoi hon am? Pha hon nam, na ngailut hon nam? Ei, kei tabang a gamdang chia nomsa di kihol nong lou, um lou, um lou mai. Kei gel kati bou chu. Nom a nom chu nom kasa mo mo chu. Ka boss teni hi kum, ajinu hi kum 40 val, 40 le 50 kikah a ho di chu. Ani vana khangthah nalai chu, chuti behseh tah nalai. Ale, na lhunna tia chu Christian hi vam ipi ham religion lang? Buddhist. China hi akimkhat hi Pathen anei lou chu, akimkhat hilou. China te hi atamjo Pathen anei lou chu, Pathen a jong ahet pha lou, Pathen aum e ti jong atahsan lou. Akimkhat chu le Buddhist, akimkhat chu le Christian lou na. Kimkhat chu, ipi a RC jong um. But atamjo hi Pathen um lam jong hetlouna, ivet le hin lungset um. Lungset um ta amaho hi la, aho a ho thei u na. Ne, Pathen ahetlou ti ta. Oh, ahile Christian lou um tamtah na. Nalhun na tia vang chu hi di Christian lou chu le, hilou, taona ho, ipi pi ho, ipi ti aman ji uvam kati na chu, ipi ham lai akat ji u tabang na. Ai chu kasei hi, amaho Pathen hou hi, athi toh thakhat nung le. Amaho hin, ipi da bou di sa ho ve ta kahet nam ti le, hiche akal a ho na. Hiche drive, ipi a akal a ho. Hiche Buddhist lim neo khat kamu jeh a chu kasei bou chu ta, Buddhist toh kisei ta, hoilai hung che khalou, ipi jong hilou, hinkho hina ta ki, ipi a. A meaning umlou bia aman ba kamu chu kahe ta. Ale. So, hiche hi, hiche banga hou thei jong le, o chatna lungthim umlou na. Oh, okay. Bible na kichoi am, na umna na kikoi am? Kei hin tile, in Bible kol khat toh kichoi chu. Ale, Burmese. China pao, abon tabang a nahet tam? China pao vang chu kahet na chu. Ale, ikihou hon na pa, ahilou le, iti sei di ham, kipa thu China pao a nan sei thei thei di ham, nga ngai te. Sito. China pao a na, kakipah e, ka video ve jouse, nachung uva kakipah e ga ti ta di. Next question. Ga tho tang o, mi jouse nang. China pao ka tho le chu ne, nong le ka YouTube ang chu ka post ji chu. As tua ka sei ven chu hin sei tang o, aban kan no na thei na dinga chu kan mo. Kan. Kakipah e, YouTube ve jouse. China khat, kan tho ram le. Tho, tho. Ikhat, Dream je ati ham China pao atho hi, atah ham ama ho, atho ho di ama. Hui chu pa ho. Dream je kiti khat in na. Ei pao, China pao tho ji ve to, wong shong fiu fong fong shong. Ti ji ve to. Ka mu kha lou chu. Hiche khu, na vet kha lou na. Nidang phat dang le, nidang phat dang le kihou kit ta tin. Tuni khu interview i bol hi, ana hung kihou doh in na, Kimi na chunga kakipah lheh jing in. Kot kho. Ipi, kipa thu ahilou le, neo khat beh hin sei tang o, khat interview i bol nung na chungchang a hin na, na lunggel neo khat hin sei tang o. Sei khel sei val jong tun ka um di na. Aphalai lai chu kila bin. Lou chu, ka o hi niam behseh lou, tina thu ka sei thei behseh lou so. Ka khel neo chu tam ta jao di na, chu chu an he thim vin lang. So, ni ba pi ji lun ka kipah e chu bol sei bu. Oh. Kipa me, tuni kho a na phat man tamtah pung khat val jen phat nahin lahdoh a hiche online interview cha hi jong le nampi media ngailutna jal a interview a nahung panpi jin na chunga kipa thu kahin sei in na. Nang jong na natohna, na umna, Pathen in na umpi in tin, damsel sel in nang, pasal phatah, ka jinu bangin pasal phatah hin kimu o na nang jong. Okay, thank you. Okay, okay, mangpha.